Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku maʻa honau loto, he te nau mamata ki he ʻOtua. Mou omi ke tau lotu, mo fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, ʻomi ʻa e koloa, ʻa e loto fuʻu foʻou. Ko e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. Ngaohi ʻemau moʻui ke mau haohaoa ʻaki ʻemau tui ki hoʻo pekia mo e toetuʻu, ka mau ʻinasi ʻi he puleʻanga kuo ke ʻosi teu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kaveinga lotu ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia ʻi he efiafi ni ʻoku pehē mai, ke tau hūfia hotau ngaahi fāmili, ke tau kei tauhi ai pē ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, pea mo ʻene folofola, kae tuʻumālie hotau ngaahi fāmili. Ko e potu folofola ʻoku toʻo ia pea mei he Saame 18, veesi 21, pea mo e veesi 30 ʻoku pehē: He kuo u tauhi ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, pea kuo teʻeki te u hiki kovi mei he ʻOtua. Ko e meʻa ki he ʻOtua ko hono ʻalunga ʻoku haohaoa, ko e folofola ʻa e ʻEiki kuo ʻosi ʻasivi ia. Ko e fekau ia ki he kakai ʻoku hūfanga kiate ia. ʻĒmeni. Himi ke kamata ʻaki e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ko hono 464 ʻo e himi. 464 ʻo e himi. Sihova, ko homau ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu atu, taʻetaau ʻemau tapafua siʻo huafa toputapu, he ʻoku māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Ko hai ʻe fakafuofua ʻa e lahi ʻo ho māfimafi? He naʻa ke folofola muʻa ʻo tuʻu ʻa e langi mo māmani, pea nau maʻumaʻuluta eni ko hoʻo poupou ʻa e ʻunivēsi. Hono ʻikai kilukilua hoʻo ngaahi fakakaukau, taʻemahakule pē ho founga, taʻemataʻofi hoʻo fekau, ʻo tuʻu māhanga hono lahi ho poto mo ho māfimafi. Hangē he tafe hifo ē ʻa e ngaahi vai ki ʻōseni. Ko koe ko e fauniteni ne fou mei ai ʻa e meʻa kotoa, ko hai ha taha ne faleʻi, pe ʻatu haʻo kiʻi koloa? Naʻa ke tuʻu toko taha pē, ʻikai ha fakavaʻevaʻe. Veesi fakaʻosi. Pea ke hiva ʻaki muʻa ʻa e ongoongo ho huafa, ko e fakamālō he ʻOtua, fai ʻe he ngaahi toʻu tangata, ʻo tuku ai pē ke ʻoʻona ʻa e kolōlia lauikuonga. ʻĒmeni. Mou punou ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke māʻoniʻoni koe ʻe Sihova, pea ko e koto totonu hoʻo konisitūtone na. ʻA e ʻAfiona, ko e Hau taʻeliua, ko e Tuʻi fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Ko e poto mo e aoniu, pea ko hoʻo mafi, ʻoku ʻikai ke lava ke fakatataua. He ko e talanoa ʻa e taʻemahakule hoʻo founga, pea taʻemataʻofi hoʻo fekau. He ko koe ia ʻa e kalauni teungaʻia mo e pale matamatalelei ki homau faʻahinga. Ko ho ngeia ʻoku mahulu ange fau, pea ʻoku fakamatala ʻe he fatu Saame hono ʻikai ngei hoʻo ngaahi ngāue ʻe Sihova, ko e meʻa ʻi he lahi ʻo hoʻo ivi ʻe fakavaivai kiate koe ʻe ho ngaahi fili. ʻIo, ʻe punou kiate koe ʻa māmani kotoa, pea te mau hiva ki he ʻAfiona, te mau hiva ʻaki ho hingoa. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻEiki ʻi he fakalaumālie ʻoku hā ʻi ho siasi. ʻOku mau fakafetaʻi atu ko e fakalelei ʻoku hā ʻi he fānau ʻa houʻeiki, Mafua Ola mo e fale ʻo matāpule. ʻOku mau fakafetaʻi atu ko e fakalelei ʻoku hā ʻi he tangataʻeiki faifekau, Sione Tuʻakoi, kae ʻumaʻā Haitelenisia, kae ʻumaʻā hona kiʻi fāmili. Ko ʻemau lotu ia ke ke tāpuaki mai ho tamaioʻeiki pea mo hono fāmili, pea foaki ha ivi mo e mālohi, koeʻuhi ko e ui kuo fai kiate ia, ke ke tāpuaki mai mo ke fakamonūʻia. Mau fakafetaʻi atu ko e fakalelei ʻoku hā he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Fifita, kae ʻumaʻā Laumanu, pea pehē ki hona fāmili. Ke ke tāpuekina mai mo fakamonūʻia siʻona fāmili mo e fakatōtōlaʻā ʻoku na fai. Mau fakafetaʻi atu ko e fakalelei kuo hā ʻi he kau mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi Mafua Ola. ʻA e sētuata lahi mo e kau sētuata kotoa ʻo e Toluʻi Mafua Ola. ʻA e sekelitali mo e kau maʻu lakanga kotoa pē. talavou mo e finemui, ʻo aʻusia ʻa ʻemau fānau. ʻEiki, ke ke tāpuekina mai ho siasi, foaki ha ivi pea mo e mālohi, ha tāpuaki maʻa honau ngaahi fāmili, mo e fua fatongia ʻoku fai ʻi he fāmili, siasi mo e fonua, ke ke tāpuaki mai mo ke fakamonūʻia. Fungani ʻa ʻemau fakafetaʻi ʻEiki, ko e foaki ho ʻAlo, ke ne pekia, pea toetuʻu, ke haofakiʻi ʻemau moʻui angahalaʻia ni mei he fakatau ki he mate, ka mau maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ke mau aʻusia e moʻui ʻoku taʻengata, ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai ki he ʻAfiona ʻa hoʻo ʻofa, pea mo hoʻo manatua ʻa e angahala ko kimautolu. ʻOku mau punou atu ʻi he efiafi ni, ka ʻoku mau ongoʻi ʻa ʻemau taʻetaau ke mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Ko e angahala pē kimautolu, ko e louʻakau pē mo e efu ʻi hoʻo ʻafio mai kiate kimautolu. ʻOku mau taku ko e kau Kalisitiane kimautolu, ko e kau muimui ʻa e ʻAfiona, ko e kau lau folofola, ko e mateakiʻi ʻa hoʻo lotu, ka ʻoku mau kei fai angahala pē ki he ʻAfiona. ʻOku mau ʻalu mo foki meiate koe Sīsū he momeniti kotoa pē. Pea ʻoku mau kole fakamolemole ʻi ho ʻao ʻEiki, ʻemau ngaahi faianga, ʻemau ngaahi fakafiu, ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Fakamolemole, fakamolemoleʻi kimautolu. Tuku pē muʻa ke mau hū lā ʻEiki ʻi he taʻataʻa ne lelepa he funga ʻo e kolosi, ke fakahaohaoa ai homau ʻalunga, ka mau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hapai hake ʻa e kaveinga ʻo e efiafi ni, ke mau hūfia ʻa homau ngaahi fāmili, ke mau kei tauhi ai pē ʻa e ngaahi ʻalunga ʻa Sihova, pea mo hoʻo folofola, kae tuʻumālie homau ngaahi fāmili. Pea ʻoku ofongi kimautolu he folofola ʻo e efiafi ni, ko e ʻalunga ʻo Sihova ko e haohaoa, pea ko ʻemau lotu ia he efiafi ni, tokonia kimautolu, siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Ha tamaioʻeiki pe kaunanga ʻoku ne mamata mai he ope he efiafi ni, ke mau tauhi, pea nofo maʻu ʻemau moʻui ʻi he ʻalunga haohaoa ʻo e ʻAfiona. He ko ho fakatuʻamelie ia kiate kimautolu, ko e tuʻumālie ʻa homau ngaahi fāmili. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e mālie ʻo e kaveinga lotu ni mo e folofola kuo tuku, ne ʻikai ʻuhinga mai ʻa e kaveinga pe ko e folofola ki ha tuʻumālie ʻi he matelie ʻo e māmani ko eni, ka ko e tuʻumālie ʻi he koloa fakalangi, ko e aʻusia ʻemau moʻui ʻa e nofo ʻitāniti. ʻIo, ke fakapapauʻi ʻa ʻemau moʻui kuo tohi ʻa homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻa hoʻo ofongi kimautolu he efiafi ni. Naʻa ʻoku mau nofo atu ko e tuʻumālie he māmani ko eni, ka ko e uki, ko e tauhi e ʻalunga ʻo Sihova, ko e haohaoa, ʻo maʻu hono pale, ko e tuʻumālie ʻo langi, ko e nofo langi, ko e tuʻumālie ia ʻoku tolonga, ko e tuʻumālie ia ʻoku taʻengata. ʻEiki, tuku muʻa ke pehē ʻemau lotu mo e hūfia he efiafi ni, pea ke uki ki ai homau ngaahi fāmili, ʻa e tamai, ʻa e faʻē, ʻa e fānau, ʻa e ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, ke fakamahuʻingaʻi ʻa ʻemau tauhi hoʻo ngaahi ʻalunga ʻe Sihova, nofo ki he folofola, lau fakaʻaho, vahevahe ki he fāmili mo e kaungā fononga, he ko ho finangalo ia maʻa kimautolu. ʻEiki, fakafetaʻi e maʻu koloa mo e fakahinohino. Ko e fekau lelei ia ke kamata ʻaki homau māhina foʻou ni, ke taki ki ai homau ngaahi fāmili mo e fānau, ke fakapapauʻi ʻa e loto fale kotoa pē ʻo Mafua Ola, pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, ʻoku mau tauhi ʻa e ʻalunga ʻo Sihova, ko e moʻui haohaoa, kae tuʻumālie ai ʻa homau ngaahi fāmili. ʻEiki ē, ʻApā Tamai, ongona e lotu mo e hū ʻoku fai. Pea ko e pole ia ʻo e moʻui, ke mau kei tauhi ho ʻalunga, ko e moʻui ʻoku haohaoa, ka mau aʻusia ʻa e puleʻanga kuo ke teu maʻa kimautolu. ʻOku mau kole ni ʻa e ngaahi mālohi ni, ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni kuo fakatapui, fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni pea mo hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki, tapu kia Mafuaola kae ʻumaʻā e fale ʻa matāpule. Tapu heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue, Sione Tuʻakoi, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Tapu ki he faifekau mālōlō, Fifita Langoia, kae ʻumaʻā Laumanu. Tapu foki ki he sētuata lahi, tapu ki he sekelitali, pea mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Tapu atu ki he siasi, kae ʻumaʻā ʻetau talavou, pea mo e finemui, ʻo aʻusia ʻetau fānau ki he efiafi ni. Tapu atu foki ki ha kau ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha ʻi he ope, ke lotua mo hūfia e kaveinga mahuʻinga kuo tuku maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa hoku koloa kuo tuku moʻoku ʻe he ʻEiki ʻo fakafou mai he vahevahe ʻa e tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou lau monū mo lau tāpuaki ai, he kei fie meʻangāueʻaki au ʻe he ʻEiki ke kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane ʻi hono talaki ʻa ʻene folofola moʻui. Ko e kaveinga kuo tuku maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni ʻoku pehē mai, ke tau hūfia hotau ngaahi fāmili, ke tau kei tauhi ai pē ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, pea mo ʻene folofola, kae tuʻumālie hotau ngaahi fāmili. Lēsoni huluhulu ʻoku toʻo ia pea mei he tohi Saame, Saame vahe 18, pea ko e veesi 21, pea mo e veesi 30 ʻoku pehē hono fakalea: He kuo u tauhi ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, pea kuo teʻeki te u hiki mei he ʻOtua. Ko e meʻa ki he ʻOtua ko hono ʻalunga ʻoku haohaoa, ko e folofola ʻa e ʻEiki kuo ʻosi ʻa sivi ia. Ko e fekau ia ki he kakai ʻoku hūfanga kiate ia. Amen. Before I continue my sermon in Tongan, I would like to say a few words of encouragement in English for our youth and our non-Tongan speaking members of the church. Today, my theme is about lifting our families to God in prayer to encourage and help us continue reading the Bible and keeping the ways of the Lord. And by doing so, our families will be wealthy. The scripture tonight is taken from Psalms 18, verses 21 and 30, and it says, "For I have kept the ways of the Lord. I am not guilty of turning from my God. As for God, his way is perfect. The Lord's word is flawless. He shields all who take refuge in him." We are encouraged this evening by the scripture, the importance of doing the will of God. In every situation we face, we must challenge ourselves to keep the ways of God. And in order to keep his ways, we must read the Bible, find time to speak with God, take refuge in him, and do not lean on your own understanding. Because when we think we might have it, and something occurs unexpectedly, we turn our ways from him. We are encouraged this evening. He is our shield. He is our protector. He is our refuge. And no matter what we do, we will prosper and we will be wealthy. We will thrive and we will flourish. And who doesn't want that life? However, I want to remind us today, and the important note to take tonight, the wealth my theme is talking about is not about the wealth of this earth, materialistic wealth, but keeping the ways of the Lord will lead us to the riches and wealth of receiving eternal life. Don't get me wrong, doing the will of God, keeping his way, will provide you the riches and the wealth of this earth. But that wealth is only temporarily. The wealth we are all striving for is the riches and wealth of everlasting life, and ensuring your name and my name is written in the book of life. Pray upon our theme and our scripture tonight, and I encourage you, the beginning of this new month, continue to keep the ways of the Lord every moment of your life, and he will provide the wealth that we are all striving for, is entering the kingdom of heaven. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi foki ko ʻetau tūʻuta moʻui mai ki he māhina ko Nōvema, pea ʻoku tau lau monū mo lau tāpuaki ʻi heʻetau kau fakataha ke hapai ʻa e ʻuluaki kaveinga lotu ʻaho ngofua ʻo e māhina foʻou ko eni. ʻOku uki kitautolu ke tau hūfia hotau ngaahi fāmili, ke tau kei tauhi ai pē ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, pea mo ʻene folofola, kae tuʻumālie hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku huluhulu ia pea mei he Saame ʻa Tēvita, ʻoku ne talanoa ai ki he ʻalunga ʻo Sihova, pea mo hono ngaahi tāpuaki. ʻIo, ko e tauhi ʻa e ʻalunga ʻo Sihova, ko ha tafenga tāpuaki ia maʻa ha fakafoʻituitui. Pea ʻikai ngata ʻi he moʻui fakafoʻituitui, ka ʻoku tafe atu ʻa e tāpuaki ko ia, ʻinasi ai ʻa e fāmili, pea mo e sosaieti. ʻOku talanoa ʻa e Saame ni ki he feinga ʻa Tēvita ke tauhi hono ʻalunga ke hangē ko e ʻalunga ʻo Sihova. Pea naʻa ne ngaohi ʻa ʻene moʻui ke ne nofo maʻu ʻia Sihova. Ko e feinga ia ʻa Tēvita ke fakahaohaoa ʻene moʻui, ke hangē pē ko e ʻalunga ʻo Sihova, he ʻoku ʻi ai ʻa hono tāpuaki. ʻIo, ko hono tāpuaki, ko e hoko ʻa e ʻOtua ko ha taulanga ū kiate kinautolu ʻoku fou ʻi hono ʻalunga. Talamai ʻe Tēvita ʻoku ʻikai ke ne hiki mei he falala ki he ʻOtua, ʻo falala ki hono mafai, pe ko hono poto, pe ki haʻane ngāue kuo lava. Ka ko ʻene haohaoa, koeʻuhi ko ʻene falala kakato ki he ʻOtua. ʻIo, pe ki hano toe fakalea ʻe taha, ko e haohaoa ʻoku maʻu ia ʻe kinautolu ʻoku tauhi ʻenau moʻui ke hoa pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e tuʻumālieʻanga ia ʻo ha moʻui, mo ha fāmili, pea naʻa mo ha siasi, ʻo kapau ʻoku tauhi kitautolu ke hoa mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe he Saame ʻo huluʻi ʻetau kaveinga lotu he efiafi ni, pea ʻoku maama mai ʻa e fakakaukau ki he pau ke haohaoa hotau ʻalunga ʻo hangē pē ko Sihova. Pea ko e tuʻumālie ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e kaveinga. Ko e tuʻumālie ko ia, ko e fakapapauʻi ʻa ʻetau moʻui, ʻoku tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻOku tau ʻilo pea mei he Fuakava Foʻou, ʻia Mātiu vahe 5 pea ko e veesi hono 8 ʻoku pehē: Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku maʻa honau loto, he te nau mamata ki he ʻOtua. Tā ko e ʻuhinga ia ʻo e kaveinga lotu ʻo e ʻaho ni, ki he ʻalunga haohaoa. He ko kinautolu pē ia te nau mamata ki he ʻOtua. Pea tā ko e tuʻumālie ʻoku talanoa ki ai ʻa e kaveinga lotu ʻo e efiafi ni, ko ʻetau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Moʻoni pē ia, kapau te tau tauhi e ʻalunga ʻo Sihova, pea te tau tuʻumālie ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku fakangatangata pē ia. Ko ia ai siasi ʻoku uki kitautolu he kaveinga lotu ʻo e efiafi ni, ke tau lotua hotau ngaahi fāmili, ke tau fakahaohaoa hotau ngaahi ʻalunga, ʻaki ʻetau tauhi kitautolu ke hoa mo ʻene folofola. Ko e fehuʻi, ʻo tauhi fēfē? ʻIo, ko e tui ki he pekia mo e toetuʻu hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono fakahaohaoa ia ʻa ʻetau moʻui. ʻOku māʻoniʻoni ʻa e taha ʻoku tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ko hotau tuʻumālieʻanga, ko e fakapapauʻi ʻi he ʻaho ni kuo tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Lau ʻetau folofola fakaʻaho, pea mo e faʻa lotu, fakahaohaoa foki hotau ʻalunga, he ko e fakatuʻamelie, ko e tuʻumālie ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamanatu atu ʻa ʻetau kaveinga lotu ki he efiafi ni, ke tau hūfia hotau ngaahi fāmili, hūfia e tamai, hūfia e uaifi, hūfia ʻetau fānau, ʻa e fanga mokopuna, ke tau kei tauhi ai pē hotau ngaahi ʻalunga ʻo fakatatau ki he ʻalunga ʻo Sihova, pea mo ʻene folofola, kae tuʻumālie hotau ngaahi fāmili. ʻĒmeni. Himi ke tau toe hiva ai, ko hono 412 ʻo e himi, 412 ʻo e himi ke tau hiva. ʻEʻe ke maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu, fufulu ʻi he taʻataʻa ne lingi pē maʻaku. Ha loto fakaongomaʻu, ha loto taliangi, ʻo nofo taha ki he hau, ko hono mateaki. Ha loto tui pikitai, ha loto fonu ʻofa, ha loto fakaʻamanaki mo fakatoʻotoʻa. Veesi fakaʻosi, ʻE Sīsū, ʻomi ʻa e koloa, ʻa e loto fuʻu foʻou, ko e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. Mou punou ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi homau laumālie. Mau taulaka mai he hifonga ʻo e taʻu, ko e 11 ʻi māhina eni. Nōvema eni mau fononga ai, fakafetaʻi. ʻIkai ke lava ia ke ʻauhi ʻe ha poto ʻo ha tangata, pe ha mafai ʻoku mau maʻu he koloa ʻoku mau maʻu he māmani ko eni. Ka ko ʻemau ikuna pea mo e fonongaʻanga ʻo e māhina foʻou ko eni, ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū Kalaisi ʻoku ke fai homau taki. Fakakoloa, pea fakakoloa ʻemau aʻu mai ki he ʻaho tuʻuloto ʻo e uike, pea kuo ʻofongi mai hono kaveinga ke mau hūfia e mahuʻinga e ʻalunga haohaoa e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mahuʻinga e ʻalunga haohaoa e fakafoʻituitui, kae ʻumaʻā e nofo ʻa kāinga pea mo e nofo ʻa sosaieti. He ko hono monū pea mo hono tāpuaki, ko ʻemau tuʻumālie ʻi he ngaahi koloa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakakoloa ia kiate kimautolu, mau fanongo hake ki he niu vākai fakalotolahi ia kuo fai hoʻo pēteliake Tēvita, ʻe fakamahino ʻe ʻoua ʻe hiki, pea ʻoua te mau nofo, ʻoua te mau tuʻu ʻi ha ngaahi ngāue ʻo e fili pea mo e tēvolo he māmani ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakameleʻi homau ʻalunga, pea ʻikai ke mau taau kimautolu ai mo e nofo ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kau fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui ʻoku kamata ʻaki ʻa e 11 ʻi māhina ni mo hono kaveinga, ʻa e uki ʻa e ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē, ʻa e uki ʻa e Uēsiliana kotoa pē ʻi Tonga na, ʻi Nuʻusila na, kae ʻumaʻā ʻAmelika lahi, kae ʻumaʻā ʻAositelēlia ni mo muli ni foki. Uki kimautolu e Kalisitiane kotoa pē ke mahuʻinga homau ʻalunga ke haohaoa. Pea fakamoʻoni mai ki ai mo hono ngaahi folofola ke mau feohi mo e kakai totonu, mo e kaungā fononga totonu, he tokoni ia ki homau ngaahi ʻalunga ke haohaoa. Faʻa lau folofola, faʻa lotu, faʻa nofo maʻu pē ki he ʻAfiona, faʻa feohi pea mo e kakai ʻe tupulaki ai homau ngaahi laumālie, mau ʻaukai, pea mau fononga ʻi he ngaahi taʻau ʻo e māmani ko eni, pea fakahinohino ʻa e folofola, ko e ʻuhinga ke fai ai ha tupunga homau fakahaohaoa, ka mau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Moʻoni pē ʻa e tala kuo fai mei he niu vākai mei hoʻo kaunanga. Fakamahino kiate kimautolu ka ko e tuʻumālie ʻoku holi ki ai homau loto ʻo e kaveinga ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko ha tuʻumālie ia he koloa, he māmani nunu mo vete ko eni. Ko e tuʻumālie ko ia ko e tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. He ʻaho ia te mau tuʻu ai he ʻaho fakamoʻui, he ʻaho ʻo e fakamaau. Pea te mau maʻu homau kalauni mo e pale ʻamalani ko e moʻui taʻengata. ʻO mau hū atu ʻo sio taʻepūlou ki he ʻAfiona. Toki liliu ai homau tatau ʻo hangē pē ko e ʻAfiona. Fai ai e femātaaki ko e tuʻumālie ia ʻoku talanoa ki ai he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻalunga haohaoa ai. Pea fakafetaʻi Sīsū ko e tāpuaki ia maʻa kimautolu. Fakaʻamu ke lotu ko ia mo e kaveinga ko eni ke hūfia hoʻo siasi. Ngaahi Mafua Ola, Mafua Ola ʻuluaki, ua pea mo e tolu. Fakapapauʻi homau ʻalunga ʻoku haohaoa ʻo hangē ko e ʻofongi mei hoʻo kaunanga he niu vākai he ʻaho ko eni. Ko e monūʻia ʻa kinautolu ʻoku loto maʻa. He ko kinautolu ia te nau mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Mau ʻamanakia mo mau tui, ʻe pehē ʻa e Uēsiliana kotoa pē, ʻe pehē ʻa Mafua Ola, ke fakatatau homau ʻalunga haohaoa hangē ko ia ʻoku fai ʻi hoʻo folofola. Ko e ʻuhinga kae taau ʻemau moʻui ni, tei mo vai ni, ke mau ʻinasi he puleʻanga kuo ke teuteu. Tāpuaki ʻa e koloa ko eni mo e kaveinga ko eni, aʻu atu muʻa ʻemau lotu ʻo hūfia Tonga. Mau fanongo hake ki he tūʻuta ʻoku fai he kolona vailasi ki homau kiʻi fonua, fakafetaʻi. Kuo ʻosi tuku ʻa Tonga ʻi langi ke fai homau leʻohi. Kau ʻiate kinautolu, he kau maʻu mafai, he kau taki ʻo e puleʻanga, ʻA e minisitā moʻui, kau talēkita, kinautolu ʻoku fai ʻa e tuhani e moʻui ʻa e kakai. Ko e fakakoloa ia he ʻAfiona Sīsū. Ke mau lotu ʻo tāpuekina kinautolu pea fakamolūʻia. Ko e ʻuhinga ke tokangaʻi siʻomau kiʻi fonua ʻa e ʻOtu Felenite. Ko e ʻuhinga ke haohaoa homau loto, ʻikai ke ngata he haohaoa homau sino fakamatelie mei he taʻau fakamāmani lahi ʻo e kolona vailasi, kae haohaoa foki homau laumālie, ke mau hū atu ʻo maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuaki e ʻaho ko eni siʻo kaunanga ʻoku vilingia he niu vākai. Ko ʻemau lotu ia ke ke tāpuekina, ke tuʻu ka ivi ai pē, hangē ko e fakalotolahi kuo fai ʻe Paula kia Tīmote, tuʻu he faingamālie mo e ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, malangaʻi ʻene folofola. Ke tāpuaki mai ho kaunanga mo e fatongia, tokoni ke siʻono ʻEiki he potungāue ke fai ai hono talaki e kosipeli, ke tāpuekina ho kaunanga pea fakaivia. Mau lotua mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Himi fakaʻosi te tau toe hiva ai, ko hono 594 ʻo e himi, 594 ʻo e himi. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo tōʻoa hoʻo hā masani mai. Ko e nofo taʻehailifia, kae fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. Moʻui atu taʻe ha hia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetaau. Ko e ʻEiki te ma takaua, hangē ko ʻĪnoke ʻi muʻa ʻo feongoʻi maʻu. Veesi fakaʻosi. Ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai ʻa e palōfita, ko e langi ʻi māmani, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa ʻa e hake atu, ʻafē te u aʻu ki ai. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ia ʻi ho siasi mo kimautolu ni kotoa, ʻo fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou puke ʻa e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ha fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue, kia Sione Tuʻakoi, kae ʻumaʻā hono fāmili, pea pehē ki he faifekau mālōlō, pea mo e siasi hono kotoa pē, hoʻomou tuku taimi ka mou kau fakataha mo au ʻi he hapai e kaveinga lotu ʻo e efiafi ni ʻi he lotu pea mo e hūfia, tokoni ai pē hotau ngaahi fāmili, ke tau tauhi e ʻalunga ʻo Sihova, pea mo ʻene folofola, kae tuʻumālie ai ʻa hotau ngaahi fāmili. A humble thank you to Hulita for providing the songs and the music, the hymns for tonight. And it's not only just tonight, but all our church services. Thank you so much, Hulita. It's not an easy task, but you're very blessed, and we are also blessed to have you and your beautiful talent to be able to have all our songs and everything sorted out for our church services. May God bless you and also your family. Thank you also to Sunny Pepper Wall for my beautiful roses you've dropped off to my house today. May God bless you, and also Robert and your family for all the great work you guys do for us and also our church. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, mālō ʻaupito siʻomou kau mai ke tau lotua, pea mo hūfia e kaveinga ʻo e efiafi ni. ʻOfa lahi atu ia pea meiate au, kae ʻumaʻā e faifekau, Makalofi Kakala, mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, mālō.